Dir Dammen an Dir Hären, virun enger Woch huet d'Regierung mussen d'Decisioun huele fir de Schulbetrib bis op Weideres ze suspendéieren. Dat huet eis alleguerte virun nei Erausfuerderunge gestallt, Erausfuerderungen, déi mer mat groussem Engagement, awer och mat enger grousser Solidaritéit an deene leschten Deeg zesumme konnten ugoen. Fir Iech, Enseignanten, Elteren, Schüler, nach eng Kéier méi staark kënnen dobäi ze hëllefen, hu mer eng ganz Rei vu Serië vun Ënnerstëtzungsméiglechkeeten elo nach eng Kéier en place gesat. Alle virop eng Helpline, déi aus der Hotline 8002 90 90 ervirgaangen ass a wou mer elo net manner wéi 100 Enseignanten disponibel hunn, fir Iech alleguerten, den Enseignanten, den Elteren an de Schüler direkt kënne bei pedagogesche Froen ze ënnerstëtzen, ze hëllefen, weider ze guidéieren, en neien Ustouss ze ginn an heiansdo ganz konkret Léiersituatiounen dann och ze deblockéieren. Mir wäerten awer och weiderhin eisen Internetsite schouldoheem.lu weider fëllen, en ausbauen, e mat ganz konkrete Léiermaterialien an Unterrichtsunitéite fëllen, wou souwuel d'Enseignanten, d'Elteren an d'Schüler sech kënne weider dorunner inspiréieren. Mir wëssen awer och, datt dës Krisenzäit, wou mer net genee wëssen, wou mer wäerten an enger, zwou oder dräi Wochen dru sinn, eis op d'Gemitt dréckt. A mir wëllen och doduerch deenen, déi jo domat e Problem kréien, och eng Ënnerstëtzung ubidden, an dat och iwwert eis Hotline, den 8002 90 90. Jo, et kann een do och en Assistant social, et kann een e Psycholog vermëttelt kréien, mat deem ee ka schwätzen iwwert seng Situatioun, iwwert dat, wat een an dësen aktuelle Stonne vun enger grousser globaler Kris dach beschäftegt. An da wäerte mer awer och kucken, datt mer d'Schüler ëmmer nees motivéieren, datt mer deene Jonken ëmmer nees Courage maachen, fir weider ze léieren, weider sech ze interesséieren, weider och vun doheem aus, och wa se an der Isolatioun sinn, jo, nei Matièren, nei Themeberäicher kënnen ze découvréieren an neie Froe kënnen nozegoen. Duerfir lancéiere mer ab Zukunft all Dag, all Wochendag een Challenge, dee ronderëm eng Thematik dréint, wou d'Schüler aus dem ganze Land kënne matmaachen an eng ganz bestëmmte Matière kënnen entdecken. Ech wëll Iech alleguerten eng Kéier ganz grousse Merci soen. E Merci, datt Der Iech mat engagéiert. E Merci, datt Der an dësen aussergewéinleche Momenter, aussergewéinlechen Zäiten och en aussergewéinlechen Engagement un den Dag leet, eng aussergewéinlech Motivatioun un den Dag leet an datt mer alleguerten hei zesummen am Land vun enger aussergewéinlecher Solidaritéit kënne profitéieren.